osas me räägime põhilistest muredest ja hirmudest, mis on seotud maavähendusoperatsiooniga. Kui sina oled jõudnud arusaamisele, et maavähendusoperatsioon on kõige õigem lahendus, aga sul on jäänud mingid kahtlused, mingid hirmud, võib-olla mingi ebakindlus selle teemaga seoses, siis vaata palun kindlasti see tänane saade lõpuni. Ma usun, et sa leiad siit omale vastused ja saad ka rahu hinge. Mina olen Jaanika Tapper, toitumisterapeut ja minuga koos on täna doktor Ilmar Kaur. Et me puutume Ilmariga igapäevaselt patsientidega kokku ja ma ikka aeg-ajalt uurin, et kus need hirmud tulevad. Ja üsna sagedasti on kas see, et kellelgi on tuttav, kellega siis on olnud mingisugune probleem või teine variant on see, et loetakse kuskilt foorumitest mingisuguseid ebaõnnestunud juhtumeid, aga alati on seal taga ikkagi mingi taust või kontekst, et ja kui need mingid üksikud võib-olla laused on rebitud välja sealt kontekstist, et siis tekibki selline nagu suurenenud ärevus või hirm, et äkki minuga läheb samamoodi, aga sageli see nii ikkagi ei ole. Et pigem on jah see, et me näeme ju siin patsiente igapäevaselt enne operatsiooni ja pärast operatsiooni ja me näeme ka seda, kuidas siis need teatud hirmud, mis patsientidel ennem on olnud, tegelikult pärast operatsiooni on lahenenud. Ja tänases videos me siis toetumegi ühest küljest siis patsientide kogemustele, teisest küljest siis nii-öelda statistikale, tõenduspõhisele statistikale. Ilmar, mis on võib-olla selline enim esinenud probleem või hirm, millega sina kokku puutud patsientide puhul? Ma usun, et üks tavalisemaid hirme, mida pelgavad kõik patsiendid, ükskõik milline lõikus neid ees ootab, on hirm operatsiooni kui sellise ees, hirm narkoosi, anesteesia kui sellise ees. Ja see on üsna loomulik ja võib-olla rahustuseks siinkohal saabki tuua statistikat, et see risk, et patsiendiga midagi väga halba juhtub siis narkoosi või anesteesia ajal, et see on umbes 1-200 000. Et see risk, et patsient sureb operatsiooniga seotud tüsistustesse, see risk täna juhtub on umbes 1-2 000. See risk, et patsient saab mingisuguse surmaga lõppeva operatsiooniga seotud tüsistuse, on täna Eestis 1-2 000. Et siia kõrval ma tooks, et need numbrid ei jääks õhku rippuma, siis näiteks pimesoole eemaldamisel on see umbes 1-700-800, sapipõie eemaldamisel, mida loetakse tavaliselt selliseks lihtsaks ja ohutusoperatsiooniks, on see suremusrisk on umbes sama 700-800. Maavähendusoperatsioonide puhul see tegelikkuses on isegi madalam, aga veel kord, loomulikult risk on olemas ja meie ülesanne siin haiglas siis selle ravi pakkujana on teha kogu see protsess võimalikult ohutuks patsiendi jaoks ja kõiki teadaolevaid riske minimeerida. Et kindlasti üks suur hirmude temaatika on seotud sellega, et kuidas ma pikaajaliselt peale operatsiooni hakkama saan ja siin saab rääkida mitmest eraldi teemast, et üks võib-olla tavalisem küsimus või tavalisem hirm on see, et mu magu venib välja peale operatsiooni uuesti, et kuidas sa Jaanika tahad seda kommenteerida? No mao väljavenimine ja toitumine on selles mõttes väga otseselt seotud, eks, et see, mida mina inimestele alati soovitan ja räägin, on see, et kui süüa regulaarselt, iga seal alguses 2 tunni tagant, hiljem 3 tunni tagant, et siis tegelikult need toiduportsjonid jäävad väikseks ja sel juhul see magu ei saa välja venida, sest kui ühe toidukorra portsjon on väike, aga kui jätta toidukordi vahele, näiteks ütleme selline küllalt tüüpiline olukord, kus inimene ütleb, et ta päeval lihtsalt ei ole aega süüa, ta ei mõtle selle peale ja kuna päeval on ka tegemist, siis tegelikult ega ta ei tunne seda nälga ka. Aga siis, kui ta jõuab õhtul koju,
siis ongi see, et kõht on hirmus tühi ja siis tavaliselt need õhtusöögid on just kõige sellisemad suuremad lõksud ja mida veel nagu nii-öelda minu praktika näitab inimeste puhul, et ega siis ainult selle õhtusöögiga ei piirduta, et siis süüakse kõht täis, aga siis on ikka see, kuna on päevas tekkinud juba toitainete defitsiit, et siis tahetakse veel ja lõpuks ongi see, et õhtune toidukogus on võib-olla 2 korda suurem, kui oleks ta olnud kogu päeva kogus. Aga kui ikkagi olla hästi distsiplineeritud ja neid toidukordasid päeva jooksul hoida, et siis ei teki sellist suure toidukoguse söömise vajadust. See on nagu minu praktika, et mida ma saan nagu siinkohal öelda. Ja ega see hirm mao väljavenimise osas, see ei ole ju eraldiseisev, et selle taga on hirm selle ees, et kehakaalu langus, kehakaal tuleb tagasi, et kaal hakkab peale operatsiooni ja peale esialgset kaalulangust uuesti tõusma ja me oleme need Eestis operatsioone teinud juba 16 aastat, nii et loomulikult meil selliseid patsiente on. Kui vaadata nüüd statistikat ja pikaajalisi uuringuid, mis vaatavad patsientide tulemusi 10 aastat, 15 aastat peale operatsiooni, et siis me näeme seda, et keskmine patsient tegelikult saab väga hästi hakkama. Keskmise patsiendi kaalulangus on seal -30, -35 kilo, mis on väga hea tulemus ükskõik millise muu meetodiga võrreldes. Samas, kui me vaatame individuaalseid patsiente, individuaalseid tulemusi, et siis me võime näha, et ühel patsiendil 20 nende aastate jooksul peale operatsiooni on tõesti taastunud operatsiooni enne kaal. Jah, ta on tõesti võib-olla pettunud. Samas 10-15% patsientidest püsib pikaajaliselt, nad püsivad oma ideaalkaalus, et me ei räägi nende puhul ülekaalulisusest enam peale operatsiooni, vaid ideaalkaalust. Ja ülejäänud patsiendid on seal tegelikult oma tulemustega seal üsna nende kahe äärmuse vahel. Ja need tulemused on individuaalsed, keskmine kaalulangus on hea ja kui nüüd vaadata neid selliseid käitumuslikke erinevusi nende patsientide vahel, kelle kaalulangus püsib ja nende patsientide vahel, kelle kaal hakkab uuesti tõusma, et siis lühidalt kokkuvõttes seal võib öelda, et head kaalulangetajad liiguvad rohkem, nad on kehaliselt aktiivsemad, nad toituvad teadlikult, neil puudub selline juhuslik, ma nimetan tanklapõhine toitumismuster, nende unekvaliteet on hea, nad suudavad paremini oma stressi juhtida ja siis lõpuks nad erinevad ka sellise üldise tervisekäitumise mustri poolest, et siia kuuluvad mitmed sellised võib-olla väikesed asjad, näiteks operatsioonijärgset nõustamistel käimine, järelkontrollides käimine, vereanalüüside tegemine, aga ka muudes, näiteks vähisõeluuringutes osalemine, kas või oma iganädalane kaalumine, mis näitab kõike sellist oma suhtumist oma kehasse, et millega enamus neist peab veel mitukümmend aastat sõbralikult koos edasi minema ja arusaamist sellest, et seda keha tuleb hoida ja selle keha eest tuleb hoolitseda. Ehk siis tegelikult väga suur tõenäosus, et kaal ei tule tagasi või vähemalt jääb nii-öelda soovitud piiridesse, on ikkagi sõltuv sellest, et kuidas inimene ise oma uued harjumused kujundavad, on nii? Harjumused on väga olulised, et me peame alati arvestama ka seda, et ka meie geneetika on erinev, et meie sellest tulenevalt meie ainevahetustüüp on erinev, meie vanused on erinevad, see ka loomulikult mõjutab ravi tulemust ja kõiki sellist täielikku kontrolli selle üle meil ei ole, aga harjumustega on võimalik väga palju tulemust mõjutada mõlemas suunas. Just, et ma siia tahan veel seda lisada, et enne operatsiooni siis ma ka ikkagi inimestega nagu vestlen nende tänaste harjumuste osas ja siis sageli nad ütlevadki, et nad ei suuda nagu omade jõududega neid harjumusi muuta, aga kui nad juba teevad ära selle operatsiooni, selle suure sammu, et siis neil on nii-öelda selg on vastu seina, siis nad lihtsalt peavad hakkama muutma. Et see ka selline võib-olla huvitav tähelepanek. Nii, aga mina olen kuulnud ka päris palju seda, et inimesed küsivad, et kuidagi ka sellist võib-olla kinnitust, et kas ma olen nüüd liiga nõrk, et ma
siis teen nüüd selle sammu, et see on kõige lihtsama vastupanu teed minek ja seda võib-olla inimesed kuulevad ka siis oma kas perearstilt või mingit lähikondlastelt, et aga tegelikkuses ju see otsus ei tähenda seda, et nüüd on see teete operatsiooni ära ja siis ongi lahendus olemas, et just nimelt nagu me just rääkisime, et hästi oluline on ikkagi see enda pingutus, enda elustiili muutus, toitumine, liikumine, kõik need tervisekäitumised, millest doktor Kaur rääkis, et see kindlasti ei ole lihtne ja samas müts maha, et nende eest, kes on selle otsuse teinud, et vähemalt nad teevad midagi, et nad ei ole oma selles rattas ja ei jää sinna, aga nad otsivad väljapääsu ja ma ütleks, et need on väga otsustuskindlad inimesed. Ja kuidas sulle tundub? Jah, selle otsuse teeb tegelikult üsna väike osa nendest, kes võiksid selle peale vähemalt mõelda. Ja kui patsient on juba jõudnud konsultatsioonile, siis tavaliselt ei ole see kunagi see samm, millest oma teekonda alustab, et patsiendid on üsna põhjalikult alati enne seda juba teemasse ennast lugenud, olemasolevaid allikaid kasutades ja alati patsientide käest kui konsultatsiooni ajal küsin, et miks te tahate kaalus alla võtta või mis teid paneb seda sammu astuma ja ma võin öelda, et patsientid on alati sellele küsimusele vastus olemas, et need patsiendid, kes tulevad, nad tulevad juba konkreetse plaaniga, konkreetsete eesmärkidega, et nad on enda jaoks ära sõnastanud ja juba sihikule võtnud. Jaa, aga minu käest on küsitud ka päris mitmel korral, et mis saab pärast operatsiooni näiteks 10 või 20 aasta pärast, et kuidas mu keha anatoomia siis toimib. Või mõned on ka küsinud just, et kuidas ma vanaduses hakkama saan. Mis sa oskad sa selles osas ka nõu anda? Või nii-öelda siis inimesi midagi rahustada? Praegu meie patsientide keskmine vanus on seal 45 ja 50 aasta vahel. Ja üle 15% patsientidest on vanuses üle 60 aasta. Nii et siis vanem iga ja maavähendusoperatsioon kindlasti ei välista üksteist. Ja kui me vaatame operatsiooni mõju patsientide elukvaliteedile ja elukvaliteedi paranemist peale operatsiooni, siis me just pigem näeme seda elukvaliteedi suuremat tõusu just vanemaealistel patsientidel, kellel on ju sageli selleks heaks on väga palju muid terviseprobleeme, mis on ka otsapidi ülekaaluga seotud, nagu liigased probleemid, seljavalud, diabeet, uneapnoe, südamehaigused, mis kõik leevenduvad kaalulanguse jääks, et nemad subjektiivselt tajuvad seda elukvaliteedi paranemist suuremana, rohkemana kui sageli nooremad patsiendid. Nii et kindlasti vanus ja maavähendusoperatsioon omavahel kuidagi vastunäidustatud ei ole. Et mida me teame uuringutest? Me teame seda, et pikaajalistest uuringutest, et patsiendid peale operatsiooni elavad kauem. Nende enneaegne suremus väheneb, et see efekt avaldubki just seal 10, 15, 20 aastat peale operatsiooni. Me teame seda, et mitmed haiguste risk nende tulevases elus peale operatsiooni langeb. Siin võiks tuua, kuna enamus meie patsientidest on naised, et siis teise tüübi diabeet, naiste vähkkasvajad, ka südame-veresoonkonna haiguste risk, kõik suured tapjad. Tapjad on ikka seda südame-veresoonkonna haiguste risk, et kõik sellised suured ja olulised surma põhjused ja just enneaegse surma põhjused, nende risk langeb pikaajaliselt. Nii et pigem võiks tuua välja selliseid positiivseid muutuseid seoses operatsiooni ja vanema elueaga. Aga teiselt poolt loomulikult me teame seda, et näiteks osteoporoosi risk suureneb, see tähendab luud on peale operatsiooni kipuvad olema hõredamad kui muidu. Ja see väljendub selles, et ka luumurdude risk suureneb, et
siin loomulikult siin kaltsiumi ja D-vitamiini asendusravi võtmine peale operatsiooni mõnevõrra aitab seda riski vähendada ja selleks me seda soovitame, aga ometi, kui me kokkuvõtvalt vaatame, siis uuringud niiviisi näitavad. Ehk siis tegelikult võib ka nii-öelda üldistada, et maovähendusoperatsioon aitab pikendada tervelt elatud aastaid ja pikendada eluiga. Just. Väga hea. Ja sellest osteoporoosist tulenevalt me jõuame siis toitaineteni ja üks küsimus, mida minu käest küsitakse, ongi selle toitainete puudusega seoses. Et selle vältimiseks on hästi oluline siis vitamiinide asendusravi ja tervislik ja tasakaalus toitumine. Et kindlasti ei ole see, et ma võtan ainult vitamiine, ma saan kõik toitainet kätte, et see toitumise pool on samamoodi oluline. Ja meie kaalukirurgia keskuses soovitame spetsiaalselt bariaatrilisele patsiendile mõeldud vitamiine, just sellepärast, et vastavalt operatsiooni tüübile on kas see vitamiinide imendumine erinev ja neid tuleks siis ikkagi regulaarselt võtta. Ja kui nüüd see asendusravist peetakse kinni, toitutakse tervislikult ja tasakaalukalt, et siis see risk väheneb. Aga selleks, et olla kindlad, siis me ikkagi kontrollime patsientide verenäitajaid toitainete osas esimesed 2 aastat ja hiljem on siis soovituslik, et patsiendid vähemalt kord aastas käivad ka siis näiteks perearsti juures, lasevad need analüüsid teha ja need siis ka spetsialisti poolt üle vaadata. Et siis on kõige kindlam. Siis on patsientidel mitmed hirmud seotud toitumisega peale operatsiooni, et seda nii vahetult operatsiooni järgselt kui ka pikemaajaliselt, et see tundub patsientidele sageli väga keeruline. Kuidas sa kommenteerid, Jaanikas? Ja, ma täiesti nõustun sellega, et esialgu ta tundubki keeruline, aga kuna siis kaalukirurgia keskus tegelikult pakub seda toitumisnõustamistuge, et esimene võib-olla selline pingelangus ongi inimeste jaoks siis, kui nad teavad, et nad ei jää selle teemaga üksi, siis me tegelikult räägime need asjad läbi enne operatsiooni, me räägime haiglas nad saavad infot, pärast nad saavad küsida ja see võib-olla teadmine, et ta ei jää selle teemaga üksi, on see, mis annabki sellise kindlustunde ja turvatunde. Ja võib-olla selline üks näide, mis ma inimestel olen ka toonud, et need siis, kellel on autojuhiload, et kui nad läksid esimest korda sinna autokooli teooriat õppima, et siis kogu see teema tundus väga keeruline ja raske ja mingid pidurid ja sidurid ja gaasid. Aga kui ta lõpuks istus siin autorooli ja hakkas sõitma, et siis tegelikult ei olnudki raske. Et samamoodi on toitumisega, et ta võib me anname inimestele need brosüürid ette, nad loevad, seal tundub seda infot nii palju, aga samas ma julgustan, et tegelikult on see väga hea, et sa saad näpuga järgi ajada ja küsida ja see on nagu selle pinge maha võtnud, et ütleme, et pärast ei ole tegelikult väga palju probleeme, et see võib-olla selline hirm ongi enda operatsiooni, kas seal saab haiglast koju ja ta teab, mis asja ta tegema peab, et siis on üsna nagu juba arusaadav. Ja seal operatsioonieelsel konsultatsioonil me räägime ka läbi näiteks need asjad, et mida ta võiks omal koju varuda, et kui ta haiglast tuleb, et siis on juba olemas ja mõtleme läbi toidud, et mis talle sobivad, võib-olla mõni näiteks ongi nii, et ta teeb oma esimesed 2 püreenädalat üldse beebipüreede peal, et ka see on variant. Ma arvan, et see teema on selline, millega me saame toetada ja mille osas üldiselt patsiendid saavad üsna ruttu iseseisvaks. Ja toitumisnõuanded on ju eriti vahetult peale operatsiooni on jaotatavad perioodideks, et tasub võtta üks periood korraga ja see läbi teha ja siis asuda järgmise kallale ja järgmiste nõuandete kallale. Nii on seda kõike lihtsam järgida. On veel üks sage hirm ja tegelikkuses puudutab peaaegu pooli patsiente, eriti naispatsiente, see on juuste väljalangemine peale operatsiooni.
ja siin ei ole võib-olla, tegemist ei ole operatsiooni kui sellise kõrvaltoimega, vaid see on selline üsna universaalne nähtus, mis kaasneb ükskõik millisel meetodil saavutatud kiire kaalulangusega ja massiivse kaalulangusega, on see siis dieetidega, on see operatsiooniga. Ja on teada, et ja seda me oma praktikast näeme, et enamusel patsientidest juuksekasv peale poolt aastat operatsiooni hakkab tasapisi taastuma. On ka neid patsiente, kellel juuksed jäävadki pikaajaliselt hõredamaks, aga mitte palju. Jaanika, milliseid vitamiine ja toidulisandeid sa juuste tervise parandamiseks soovitad patsientidele? No number 1 kindlasti siis multivitamiin bariaatrilisele patsiendile, aga sinna lisaks siis võib võtta spetsiaalselt juuste tervisele mõeldud vitamiine, mis sisaldavad siis reeglina biotiini, tsinki ja rauda. Et need toitained on nagu olulised. Ilmar, minu juurde jõuavad vahest ka patsiendid, kellel on hirm, et nad peavad 2 esimest nädalat sööma ainult või jooma siis vett ja puljongit. Et kas sa oskad öelda, kust on selline arusaam tekkinud, et miks inimesed nii arvavad? Meie Eestis seda ei soovita ja siin seda ei soovita ka Euroopa riikide toitumisjuhendid peale maavähenduskirurgiat. Aga kui lugeda USA's välja antud juhendid, siis tõepoolest, et seal soovitus on esimesed 2 nädalat tarbida selgeid vedelikke või tarbida siis ainult vedelal kujul toitu joogina. Et miks on see nii, on raske öelda, et kõik meie juhendid ja teiste Euroopa riikide juhendid on ju ajas järele proovitud ja need on ohutud patsientide jaoks ja ma arvan inimesed, et võimaldades patsientidel süüa tahkemat toitu, kas või siis püreetoitu, et me tagame paremini selle, et nad kõik oma hädavajalikud toitained siiski kätte saaksid ja kui tegelikult patsientidele ka tunnevad ennast paremini, kui nad saavad seda, et seda ei maksa karta ja see on lihtsalt erinevad arusaamad erinevates riikides, mis on siis meie siia inforuumi jõudnud mujalt. Väga hea, siis ma tean. Ja siis on üks küsimus veel, et kui ma nüüd selle operatsiooni ära teen, see on just ütleme siis need, kes kahtlevad veel, et kas seda saab ka kunagi tagasi keerata või see on nagu igaveseks? Operatsiooni tagasipööratavus sõltub operatsiooni tüübist. Sleeve-operatsiooni puhul, kus me suure osa maost eemaldame, me loomulikult endist olukorda taastada ei saa. Kui me võtame bypass-operatsiooni või mini-bypass-operatsiooni, siis me seal ju tegelikult mitte midagi ei eemalda, nii et meil on võimalik endine anatoomia taastada. Tõsi on see, et seda tegelikkuses on vaja väga harva, umbes 1 juhul 1000 ja bypass-operatsiooni puhul selleks peamiseks põhjuseks, miks seda tuleb teha, on muud moodi raskesti kontrollitavad sellised veresuhkrulangused ehk hüpoglükeemia episoodid, mis küll harva, aga mõnel patsiendil võivad tekkida. Selge, väga huvitav. Jaanika, üheks väljakutseks patsientidele just esimese aasta jooksul peale operatsiooni on selline sotsiaalne kohastumine, et oma eriti selles osas, mis puudutab toitu, mis puudutab alkoholi, me teame ju hästi, et tihti sotsiaalne suhtlus käib söögilaua taga ja kus tarbitakse ka alkoholi ja lihtsalt patsiendid tunnevad ennast tihtipeale teatud määral kõrvale jäetuna oma sotsiaalsest ringist, oma tutvusringkonna tegemistest ja ettevõtmistest selle tõttu. Et millist nõu sa siin patsientidele annaksid? Ja me tavaliselt neid küsimusi tuleb kusjuures tegelikult päris tihti, mida suve poole seda rohkem. Aga see toitumisega seoses on ikkagi see nõu, et alati saab teha nagu paremaid valikuid. Et kui sa oled ikkagi seal peolaua ääres, et siis vaata nagu need, mis on tervislikumad, mis on sulle sobivamad
ja teine asi, mul just hiljuti oli üks naisterahvas, kes siis ütles, et noh, et tema tegelikult ise teeb koogilaua. Ja siis ma ütlesin, et aga tee siis need koogid, eks ole, mida sa tead, et on seal vähese suhkruga ja mida sa saad ise süüa. Või siis võttagi ise kaasa, ütleme mingid toidud, mida sa saad sealt laua pealt südamerahuga võtta. Ja ega tegelikult, mis on veel, ega see üks kord, kui isegi nüüd süüa siis nagu toidu koostise mõttes midagi sellist, mis võib-olla ei ole nagu kõige tervislikum või kehakaalusõbralikum, ega see suurt pilti ei muuda. Oluline on see, et mitte üle süüa ja mitte endale liiga teha. Ja alkoholiga oleme andnud sellise koguse, või mitte koguse, alkoholiga oleme andnud siis sellise nõuande, et kindlasti mitte juua gaseeritud jooke, aga muud alkohoolsed joogid siis pärast sööki, et siis ta ei tõsta üles seda veresuhkru taset ja on ka nii-öelda väiksema mõjuga. Et kõike saab, aga lihtsalt teadlikult ja mõõdukalt. Ja alkoholiga seoses on, millega inimesed veel kokku põrkuvad, on see, et et mis sul nüüd on, et miks sa siis nagu ei ole seltskonnaga kaasas ja paljud ei taha ka ju rääkida, et nad on käinud maavahendusoperatsioonil. Et siis ma olen seda soovitanud, et laske see klaas avada, lööge kokku ära, aga see klaas võib olla teil terve õhtu jooksul puutumatu. Et võib-olla natukene niimoodi mekite ja ega siis ei pea seda kõike kogust ära jooma, mis ette pakutakse ja ei pea ka rääkima, et ma ei saa. Me rääkisime täna enam levinud hirmudest patsientidel seoses kaalukirurgia ja maavähendusoperatsiooniga. Need hirmud on päris, selliseid asju juhtub päris patsientidega ja väga oluline on aru saada sellest, et nende probleemidega elamine ei ole paratamatu. Enamus nendest on lahendatavad, see vajab head asjatundlikku ravimeeskonda, head kirurgiat, head toitumisnõustajat, psühholoogilist nõustamist, liikumisnõustamist, elustiili nõustamist laiemas mõttes ja võimekust nende probleemidega tegeleda. Ja sel juhul, kui meil on motiveeritud patsient, kes soovib oma muredele lahendust leida ja ravimeeskonnal on need oskused ja teadmised olemas, siis me praktiliselt kõigi nende teemadega saame väga edukalt hakkama.